Amai umpinak ah rinumnak le hrialnak thinlung kan nei. Nitin Manna, 2020, December ni 20, Zarhpi ni. Hadamnak thu a si lo. Mary in, "Kei cu Bawipa ih salnu ka si, na sim vek cun ka parah si ko seh," tiah a ti. Luka bung 1 cang 35. Jesuh in thil pakhatkhat tuah dingin a lo fialmi kha thuthlun nun nei in na tuahsuak asile na nunnak ah thluasuah a luang ding timi cu a fiang a si. Cule caan tampi ah amah hrangih pum apnak na neih tikah na kiangkap ih a umtu pawl in na lungawinak cu an lo ṭawm ve a si. Mary ih vancungmi Gabriel ih a hnen ih thuamhmawmpi fa na vun ding ih fapa na hring ding, a min cu Jesuh na sak ding timi a sunkir dan thu kha thukpi in ruat aw. Mary cu kum no fala pakhat a si ih Pathian thuthlun nun a neihnak ruangah a community mai ah ziangtin a tuar ding timi cu a fiang zet. Cucing in anih cu thinlung tangdor in Bawipa a rian ih amai nunnak hmangin rundamtu Jesuh in leilungpi cu kumkhua daih in a thleng danglam thei a si. Hi thu hi nan nunnak ah sawmngirnak pakhat a si ve. Thusuhnak thei, rinhlelnak nei le a man tuat ciamco tivek pawl ih amah zumnak le neihmi langternak ah zianghman a santlai lo ding. Cunakin Mary bangin Pathian rinsan nun langternak in Pathian min a cawisang thei sawn ih cumi ihsin Pathian cu mangbangza in a cangvai thei sawn a si. Bawipa, na thuthluntu si thei ringring dingin rinnak le ruatthatnak nei dingin i bawm aw. Keimah ih zumnak si loin nangmah ih bawmnak lawngin si ko seh. Amen.